Langroi Langjeng along keter ahormu pangthir-etji aphan Chiti niphai 24 arni ke World River Day puhok ponsi Diphu Municipal Board atum pen kepangthir asai kedeng pon. Karbi Anglong Administration, ASULM, CMMU, Diphu atum cherap chetosi Diphu alangroi pangthir ponsi World River Day arni talon pon. Diphu along World River Day ketalon pon along MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, MAC Johnny Timung, Diphu Municipal Board Chairman Ra Kro lapen kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Diphu alangroi Diphu angkang along kilometer 2 sose laso aroi kekrongput along kadokave ta laso aroi kepangthir ponji aphan kenangsotlo pusi Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pen pachini pon. Diphu ৰিভাৰ আপোনালোকে, ডিফু নদী আপোনালোকে জানে, ইয়াত 2.8 কিলোমিটাৰ ডিফু টাউনৰ মাজেদি পাৰ হৈছে আৰু এইখনক চাফা কৰি ৰখা দায়িত্বটো আমাৰ সকলোৰে, সকলো চিটিজেনৰ। গতিকে মই ইয়াৰ থ্ৰুদি সকলোকে এপিল কৰিম যাতে নিজৰ জেগাৰ যিখন ঘৰৰ ওচৰৰ ৰিভাৰ আছে, তাত যাতে একো, ইয়াতে ডিফু নদীত যাতে একো তেওঁলোকে লেতেৰা জাবৰ নেপেলায়। আৰু সেইটো কাৰণে মই মিউনিচিপালিটিকো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, তেওঁলোকে যাতে ভিজিলেণ্ট হয় আৰু মানুহখিনিক যাতে প্ৰথমতে এপিল কৰে। Chiti niphai 24 arni World River Day mate Langroi Langjeng kepangthir arni puhok ponsi Diphu along chot kali pirthe adangpi along kedo alangroi along ta kepangthir asai deng ponlo. Ongdung arat atum langroi alang kejun chinglu chingthi atum do. Lasi langroi along keter ahormu kevarvedetji, kepangthir ponverji aphan rat atum aphan cheroktok pen pachini pon nangji pusi MLA Bidya Sing Engleng pen ningje pon. Plastic সেইবিলাক পেলাই তেখেতে নিজে ওলাই পেলাই চাফা কৰে। সেই হিচাপে আজি অসমতো মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই ইনিচিয়েটিভ লৈছে আৰু গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টতো সমগ্ৰ অসমত নিৰ্দেশ দিছে যে অন্ততঃ এই ৰিভাৰ ক্লিনলি ডে সময়তে স্বচ্ছ ভাৰত হিচাপে এইটো চবেই আগবাঢ়ি আহি এৱাৰনেছ কৰাব লাগিব। লেতেৰাভাৱে থাকিব নালাগিব, বিশুদ্ধ পানী খাব লাগিব। এইবিলাক আপোনালোকৰ ওচৰত এপিল কৰি বা অনুৰোধ জনাই মই News report, Karbi Anglong Live.